loco, Esto está buenísimo. ¿Quieren tocar? No, dale. Mandale flash. ¿Cómo se manda flash? Tocaste cualquier cosa, digamos. Claro, ahí va. Y ahora este señor Pará. va a deleitarnos con acá. Y vos tocando, Pará, ¿estás filmando? toca eso, está el flash. No, se me va a llover, loco. Voy a poner la frutilla. Se la va a llover.